Ciao, my dear aspiring professional profitable trade. Today is Friday, November 8 2019. Let me show you the profitable trades I took during the p 2 session in SP Mini 500. This is market profile of yesterday's p session. Yesterday we gapped higher than market, went down to muddy, but did not close the gap. The blue rectangle is showing you the gap still opened there is this magenta line here an important level at the close okay for today this is an important level for today and there is this important clue of yesterday low this double bottom okay well during the asia session market broke below yesterday previous session low and the london session as well and uh, before the opening market was hovering here So my trading size when market open in within previous day range is doubling from 5 contract to 10 contract. Now I'm showing you my trade. My trade was this. Because the market failed to um, to take out the yesterday's low here from for 1 or 2 ticks. This was for me was a weak low. That combined with yesterday weak low here and was an indication the market wanted to go low so market went high i was waiting here with 10 selling pending order why here because the, here is the level of the wiwap of electronic session just below this dashed uh, dashed black line that is the POC overnight and, and just below the other tiny black line that is the midpoint of overnight session market took uh, hit to the tick uh, the blue line here that is the value area low of yesterday and as you can see there are big selling balances so i was entering with initiative buying after uh, sorry i was entering with initiative selling after the touch to the value area low of uh, yesterday market execute my order my stop loss was structural just above this magenta line the level important level of yesterday close my fee target is just here on this closing gap on the 1 minute of the session chart my second target is just o oh yes the session week and poor low and my last target is as the close of the gap okay after my entry you can see the market profile is beautifully showing you the week low of today and the poor low of yesterday and the gap still open that was touched during yesterday session and also during the overnight session so this was a magnet for for price action and my stop loss was just above this magenta line level of the close market uh, um, violently took my first uh, three contract at uh, the, the, this gap now closed on the 1 minute chart and then market took also my second target at this point i move my stop loss from here just uh, a couple of points below the, my entry and then market violently hit also my last target closing the gap okay and went even lower after the opening of the second to Timil Kenda into this session. And that's it. This was my Friday and I collected $2,197 of profit. So my friend, if you really want to trade like I do, or even better in future stock option market trading with godly powers, thanks to my diversification for traders and thanks to my trading mentoring, then contact me now at the link below this video. My friend, I wish you big juice and fatty profits at every single trading session in your trading very soon. Ciao from my mighty, see you on Monday, have a great weekend.